sari bai ap jaw ya ai lam, restoration of identity. Tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Nanhte chyawm gaw, nsing kata de nna, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dang hkung ai magam hpe shabrawn dat ya myit ga. Lata la ai amyu hkawhkam ginjawng ni chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la an ai masha ni rai nga myit dai. 1 Petru a laika, daw kaba 2, daw kaji 9. Karai Kasang a tsawra ai kasha ni ngu ai sari anhte hpe bai jaw ya chye ai, Karai Kasang a tsawra ai salum hpe asan sha mu mada shangun ai mabyin lam ni hta na, dang dawn dik ai mabyin langai gaw, bai wa ai, dam mat ai kasha hpe, shi a kasha ngu ai sari hpe bai jaw ya ai mabyin lam rai nga ai. Dai dam mat ai kasha, kawa a nta de bai wa na matu dawdan ai shaloi, kawa a nta hta magam bungli galaw nga ai shangun ma njam mayam langai zawn sha, shi hpe kawa hkap la na hpe myit mada let, shi bai wa ai rai nga ai. Rai timung, nta de ni wa nga ai shaloi, kawa gat pru sa wa nna, kawa hpe galoi mung, tsawra chye ai kasha langai zawn shi hpe hkap la nna, kasha ngu ai sari ma hpe bai jaw ya ai. 2 Korinti laika, daw kaba 5, daw kaji 17 hta, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai ten yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, nga nna kasa Pawlu shadum da nga ai. Madu Yesu Hkristu a si ai hte bai hkarawt ai lam hpe kamsham ai a marang e, shut byi ai amyu masha ni ngu ai prat kaw nna, hkye la hkrum ai amyu ni ngu ai sari hpe anhte lu la ga ai. Kawa Karai Kasang anhte hpan hte pru sa wa nna, shut byi ai amyu ni n rai sai, Kawa a tsawra ai kasha ni re, Kawa a hpung shinggan hta Kawa hte rau jawm bawng kahkyin nga ai shi a kasha ni re ngu ai sari hpe anhte hpe jaw ya ai. Myihtoi Esayi a daw kaba 43, daw kaji 1 hta, ya chyawm gaw, Yaku amyu e, nang hpe hpan da ai wa Israela dap e, nang hpe hpajan da ai Wa Karai Kasang ning nga ai, hkum hkrit et, ngai nang hpe hkye hkrang la ni ai, na a mying hte ngai nang hpe shaga nna, nang nye a rai nga ndai, nga nna Karai Kasang tsun ai. Shut byi ai amyu ni ngu ai dazik hpe rawt kau ya nna, Madu Yesu a asai hte hkye hkrang la hkrum ai ni ngu ai sari hpe jaw ya ai. Ndai lam gaw anhte tinang a atsam hte galaw la lu mai ai lam n rai nga ai. 1 Petru a laika, daw kaba 2, daw kaji 9 hta, nanhte chyawm gaw, nsing kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dang hkung ai magam hpe shabrawn dat ya myit ga, lata la ai amyu hkawhkam ginjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la an ai masha ni rai nga myit dai, nga nna kasa Petru tsun shadum da nga ai. Karai Kasang e, hkye hkrang la da hkrum ai amyu masha ni ngu ai anhte lu la sai sari sadang gaw, dai Kawa Karai Kasang a hkam kaba dik ai, mai kaja ai lam hpe hkaw tsun ndau lam galaw na matu rai nga ai. Ndai mungkan ga gaw anhte a nta majin n rai nga ai, anhte gaw hpa na madu Karai Kasang a kashu kasha ni tengman ai, Madu Karai Kasang a kashu kasha ni nnan bai hpan na hkrum ai amyu ni rai nga ga ai. Anhte hkum shagu gaw, Karai Kasang a tsawra ai kasha ni ngu ai sari sadang lu ai ni rai nga ga ai, ngu ai lam hpe, tinang a hkum hpe mu mada wa hkra, aten la nna sumru akyu hpyi ga. Lawu na lam ni hpe myit sumru yu nna akyu hpyi ma ai. Langai, kasha ngu ai sari hpe bai jaw ya ai, dam mat ai kasha a mabyin ja chyum mungga hpe bai hti sumru yu ma ai. Lahkawng, anhte gaw Kawa tsawra ai kasha ni rai nga ga ai, ngu ai lam tinang a hkum hpe mu mada wa hkra, chyoi pra ai Wenyi gaw akyu hpyi ma ai. Masum, anhte hta nga ai Kawa a tsawra ai kasha ni ngu ai sari hte bung pre ai magam bungli ni hpe galaw shapring lu hkra, Kawa Karai Kasang kaw akyu hpyi ma ai.